Ngokokutsho kwamalungu osapho, ikumkani yangeniswa esibhedlele ngaphambi kwepasika, kodwa ke awukachazwa ukuba ebegula yintoni. Siyanxakama isizwe samaMpondo sisonke. Umntwana wekhule enobubele uZanozuko efuze utata wakhe omzalayo enothando nasebantwini nokudibana nawe. Ngengxoxo bengazi bangabe namhlanje abe akasekho uZanozuko namhlanje besingayilindelanga lonto. Kodwa ngenxa ke imisebenzi kaThixo ba uthi uThixo masihlale silindile nokuthi yonke into inexesha layo. Kuza kuditywana lusapho nesizwe sonke samanyawuza kunye neenkosi zemveli kushukuqwe amalungiselelo omngcwabo. Lihlatyiwe nekhwelo lokuba amaMpondo amanyane ngelixesha lentlungu. Sisahleli nje apha kodwa sisalindile. Abantu abam odadewabo ukumkani basendleleni ngoba yes bazawufika ke apha basicacisele yonke into yoba kwenzekeni kwathini kude kuzofikelela kube ngoku silapha. Ndiqinisekile into kokuba umzi kaFaku udandathekile ngoku. Nangona ke kunjalo siyazi into kokuba ibango lona belingakapheli incam kuba inyindlu kakumkani uManzolwandle ubhoda kaSigcawu nayo bisesematyaleni ngokokuba izama okokuba kulungiswe oko iqonda uba akulunganga. Sibe sinethemba ke into kokuba amaFaku awuthi ahlangane abonisane emveni kokuba ke ngoku inkundla zamatyala zigqibile. Ukanti iCONTRALESA kunye nosapho bakholelwa ukuba ikumkani ifanelwe ngumngcwabo waseburhulumenteni. Ukumkani uZanozuko Sigcawu waqinisekiswa ikomishoni kaNhlapho njengeyona kumkani ifanelekileyo yamaMpondo emva kwedaba elide lebango lobukumkani. Kodwa ke ubesalindele ukubekwa ngokusesikweni. Kwiindaba zeSABC ndingufundiswa Mhlekude eFlagstaff.